les dimanches m'apparaissaient comme des fêtes extraordinaires, pleines d'un bonheur exubérant, bien qu'il ne se passât jamais rien d'étonnant. C'est tous les jours dimanche aujourd'hui. Et je regrette le temps où je n'en avais qu'un par semaine. Qu'il était bon. J'avais 6 francs à dépenser. Je m'éveillais tôt ce matin-là, avec cette sensation de liberté que connaissent si bien les employés, cette sensation de délivrance, de repos, de tranquillité, d'indépendance. J'ouvris ma fenêtre. Il faisait un temps admirable. Le ciel tout bleu s'étalait sur la ville, plein de soleil et d'hirondelles. Je m'habillai bien vite et je partis, voulant passer la journée dans les bois à respirer les feuilles, car je suis d'origine campagnarde, ayant été élevé dans l'herbe et sous les arbres. Paris s'éveillait, joyeux dans la chaleur et la lumière. Les façades des maisons brillaient, les serins des concierges s'égosillaient dans leurs cages, et une gaieté courait la rue, éclairait les visages, mettait à rire partout, comme un contentement mystérieux des êtres et des choses sous le clair soleil levant. Je gagnai la Seine pour prendre l'hirondelle qui me déposerait à Saint-Cloud. Comme j'aimais cette attente du bateau sur le ponton, il me semblait que j'allais partir pour le bout du monde, pour des pays nouveaux et merveilleux. Je le voyais apparaître, ce bateau, là-bas, sous l'arche du second pont, tout petit avec son panache de fumée, puis plus gros, grandissant toujours. Et il prenait dans mon esprit des allures de paquebot. Il accostait et je montais. Des gens endimanchés étaient déjà dessus, avec des toilettes voyantes, des rubans éclatants et de grosses figures écarlates. Je me plaçais tout à l'avant, debout, regardant fuir les quais, les arbres, les maisons, les ponts. Et soudain, j'apercevais le grand viaduc du Point du Jour qui barrait le fleuve. C'était la fin de Paris, le commencement de la campagne, et la Seine, soudain, derrière la double ligne des arches, s'élargissait, comme si on lui eût rendu l'espace et la liberté, devenait tout à coup le beau fleuve paisible qui va couler à travers les plaines, au pied des collines boisées, au milieu des champs, au bord des forêts. Après avoir passé entre deux îles, l'hirondelle suivit un coteau tournant dont la verdure était pleine de maisons blanches. Une voix annonça. Bas Meudon, Puis, plus loin, Sèvres, et plus loin encore, Saint-Cloud. je descendis. Et je suivis à pas pressés, à travers la petite ville, la route qui gagne les bois. J'avais emporté une carte des environs de Paris pour ne point me perdre dans les chemins qui traversent en tous sens ces petites forêts où se promènent les Parisiens. Dès que je fus à l'ombre, j'étudiai mon itinéraire qui me parut d'ailleurs d'une simplicité parfaite. J'allais tourner à droite, puis à gauche, puis encore à gauche, et j'arriverai à Versailles à la nuit pour dîner. Il avait aimé, lui. Il avait aimé secrètement, douloureusement et nonchalamment, comme il faisait tout. Oui, il avait aimé sa vieille amie, Madame Sandre, la femme de son vieux camarade Sandre. Ah, s'il l'avait connue jeune fille. Et s'il l'avait rencontrée trop tard, elle était déjà mariée. Certes, il aurait demandé celle-là. Comme il l'avait aimée pourtant, sans répit, dès le premier jour. Et merci à vous.